Сона дагавоалар гӀалгӀай ба. Къаьстта гӀалгӀай ба. Сай къам дагадоал сона, са къаман Веза хинна волча Дала барт доаладолда са къам. Веза хинна волча Дала тувлавеннар нийсволва. Веза хинна волча Дала цхьа вежарий санна низ болаш, аьттув болаш, гӀулакх долаш, эхь-эздел долаш дӀаотта Дала низ лолба вайна. Вай лаьтта цӀадахьаргда вай, къамаьл хьадайтаргдац вайга, ашхьада биллахӀи дайтаргдац, вай барт хуле. Барт вай хилча, пайдана доацар дувцаргда хӀанахчо, моллагӀчо. Эггара хьалха хила дезар бусалба да, шоллагӀдар гӀалгӀай хьай фу волга ха деза, хьай мичара хьаваьннав ха деза. Вай фуд вай леладер? ВӀаший доаде. Хала хет сона, хала хӀама да. Гонахьа моастагӀий Ӏоховшабаь вӀаший доадеш лелаш нах да вай. Дош дац вай леладер. Веза хинна волча Дала меттел долда.